Mesdames et messieurs, bienvenue dans notre nouvelle émission ki nou apel Check Sa Bazar. Donk, dan sa emision la, seki nou pou fer, nou pou al inpe atraver Lil Moris, nou pou al chek bann baz, mem bann baz manze, bann baz chek bann linz, bann baz de fitness, bann baz, inpe, to pe konpran, bann baz serye. Kouma nou dekouver bann baz ki ena Moris. Moris, li kapav tipti, ena enn ta baz. Donk, nou desid fer enn emision kot nou pou al chek bann baz serye. Alor, zordi, nou som a Vacoas. Pli presizeman, nou som devan la minisipalite de Vacoas. Donk la, silvouple, nou tann dir enn baz isi ki apel Mara, so manze mari bon, so dabri mara, nou tann dir siper, laflim, kataflim. Donk, zordi, nou Vacoas, nou pran lokazion, nou sezi lokazion pou sa premie epizod la, nou pou al fer enn tour kot Mara dan Check Sa Bazar. Wave Beats Music. Alor la, kouma to trouve, nou fini rant lor baz la, kouma trouve la, Mara la, ou bien paret bien, bien fasil trouve lor Vacoas, li zis vizavi Filling Shell, akote London Way. Alor, bien fasil lor Vacoas pou trouv sa baz ki apel Mara la. Alor, san pli tarde, nou al chek sa baz la. Ki vedir? Ki manier? Korek la? Bon, pe gagn extra fin la. Ki ou ena koumsa pou manze la? Enn dipin, swa enn minn bwi, enn minn kann, diri frir, tou ena isi. Diri kari tou. La, bon, seki pou arive la, nou gagn extra fin la. Donn mwa enn dipin, mo dir vites, enn dipin, mo kalm mo vant touzour. Apre nou get enn kout, mo sa touzour, mo. Ale, ale. La, tan koumans sa dipin la, la nou get enn kout. Mo dir, nou fer isi, nou kapav manz enn bon zafer la. Chek sa dipin la, enn kout la. Bon, la, tan kouma dir nou main course prepare la, mo vant pe kriye, mo bizin manz enn kout, mo la, bizin manz enn kout, kout, kalm vant la touzour. Apre, sa la, sa, ti piman, sa ti soz. Bon, la, enn kout, se sa. Si li dir, ena bon gou. Non, deryer. Enn ti pe tan inpe. La, vini, enn ti pe, nou karnivor, la, karnivor, karnivor. Karnivor, karnivor, kouma dimoun, dimoun. Ale, ale, cool. Bon, la, pa pou met lizie. Nou fini sa la. Se enn kout, nou mem pou osi manze la. Pa bliye, chek sa baz la. Nou anvi kone kouma deryer kamera, kouma bann filme manze. Mwa, mo resanti si mo gagn diare selman. Mo anvi kone mwa, sa bann lekip deryer la ki vinn la. Bon, la, kouma zot trouve, mo finn kalm mo vant sa dipin la. La, mo finn pas komann mo main course. Me selman la, seki mo fer, mo pou servi enn aplikasion ki apel Papa Discount. Papa Discount, sa prop mama, we, mari aplikasion la. La, seki mo fer la, mo servi aplikasion la. Mo rant lor aplikasion la. La, mo swazir mo rezion. Mo finn swazir mo rezion, la, mo rant kot i ena Mara, la, mo ena Mara. La, tou seki mo pas komann, mo dir, mo mete ki mo pas komann. La mo pez OK, la mo gagn bann discount. Mesie, mo gagn bann discount. Papa Discount pe donn mwa discount, ena bann deal, ena bann restoran, ena bann gym, enn ta zafer. Mwa, mo konsey zot, hein, al chek sa aplikasion la, li gratis, lor iStore, lor Apple Store, lor Android Store, tou kalite store ki ena, li available. Chek sa, Papa Discount, zot gagn mari discount ladan. Mwa, mo dir, kas, kas, kas reste, e ki tu fais, ah, tu fais. Bon, la, mwa, mo trouve, nou manze fini vini, nou bazar, mwa, mo trouve, mo gagn enn kari, kari o brid, swa enn legim, swa enn pwason, swa enn ti dabri, bien soz, swa enn ti zasan, ti tamarin, tou. Ti tamarin avek enn bon pla diri, kari, ek so brid, ek so bred, ek so salad leti. Bon sa. E mwa, mo gagn mo pla o pin. Ti kari poul, ti kari poul, tou la, salad, tou. Bon, nou la manze, nou gagn mari, nou. Pa pran ti, me sa la. Bien manze, fini pase. Fini pase, bon, pou manze. Selman, si zot anvi manze, zot trouve pla la kouma zot anvi manze. Vinn chek baz la, vinn kot Maraz, Vacoas, zot manze, gard bourik, som, yaourt, kouma dir, kari. Ale, bon apeti. Mari bien. La, kouma nou trouve, nou fini manze. La, nou pas discount, nou finn peyman. Apre, nou sorti. Mizik, mizik sa, mizik. Bon, la, mwa, mo dir zot, mwa, mo sa papa discount, mwa. La, mo papa discount, deza, la, boss sa pou scan li, mo gagn mo discount, kare, kare, alo, boss. Mwa, mo gagn mo discount, mwa, nek scan, mo koko. Voilà, discount, sa, servi. Super, sirtou sa dal poule, hein, dal poule malad, malad. Super, sa gout bon la. Mari de mwa, mwa, kari o rit la, super, super. Mari serye, mo espere ki to kontign fer popilasion Morisien viv avek sa manze la. E pa kas latet twa, tou nou va krwar. Enn sel baz. Sel baz. Check, bien kontan check to baz, frer. Serye. Mersi boukou. À la prochaine. Ale, serye. Bye. Alor, medam e mesie, kouma zot trouve, nou fini check sa baz la zordi, Vacoas, le pwin zot, nou vinn alafin, kouma zot trouve, ek nou vant, nou ariv alafin aster. Ek sa se premie epizod, lasemenn prosenn, nou fer enn lot epizod, nou al check enn lot baz. E si zot, zot ena enn baz, zot anvi nou vinn checke, hein, enn baz zot ena, zot anvi nou vini avek leker ouver, nou ninport ki baz, hein. Ninport ki baz, nou anvi check baz la. Nou pou vini, avoy nou enn mail, ena enn mail deskripsion anba. Zot vini, nou check zot baz, nou met zot serye, nou antie popilasion, antie Moris, antie Teo, montre bann baz ki ena dan Moris. Ek pa bliye like, comment, share e subscribe. Turn on notification post pou kone kan nou met lot epizod. Ek mo trouv zot lasemenn prosenn pou enn nouvo epizod de Check sa baz la.